Şimdi editör arkadaşım Şilan bana bilgileri de gönderdi. Muhalifler Şam'ın güneyinde yer alan bu Dera kentinde Suriye devriminin bayrağıyla bir geçit töreni gerçekleştiriyor. Bu geçit törenine dair görüntüleri İdris Bey ekranlara getiriyoruz. O işte bu Muhalifler Dera'yı ele geçirdi diyebilir miyiz? Şimdi Dera'nın burası olduğunu göstermek lazım. Yani Ürdün sınırının olduğunu göstermek. Önce bak şurasını göstereceğiz. Yani Şam'ın da güneyinde yer alan bir şey. Muhalif güçlerin de burada olduğunu ve bu alandaki aslında bir muhalif gücün olmadığını göstermek lazım. Yani burası şu anda, şu görüntüye gelelim şimdi Kaan. Şu anda buradaki görüntüdeki insanlar bu bölge halkı. Yani oradaki durum, oradaki işte statünün değişmesi bu bölgedeki halkın rejime karşı ayaklanmasına neden oluyor. Aynı şekilde Humus olayı, Humus'a muhaliflerin girişi Şam'da da rejime karşı bir tepki, bir protesto, bir eylem, bir silahlı kalkışmaya neden olabilecek nitelikte bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımızda bunu şöyle söylemek lazım, şunu görmek lazım. Şam evet başkenti, Esad yönetiminin başkenti ama Şam'ı dahi elinde tutamayabilir yakın bir dönemde Esad yönetimi gibi bir şey karşımıza çıkıyor. Biraz önce sorduğumuz soruyu tekrarlayalım mı o zaman? 2 nokta hatta tamamıyla çevresinden Şam'ı kuşatma ihtimali var mı muhalif? Yani şu anda öyle gözüküyor. Sadece Lübnan tarafında bir Hizbullah etkisi yaratılabilir, oluşturulabilir. Neden öyle Ama o da ne kadar etkili olur? Bakın şimdi burası işte baktığınızda işte Beyrut'ta şu paralelde olduğunu düşünürsek güneyden bir Hizbullah etkisi yaratılabilir. İşte bu Sur, Sayda işte diye gidersek burası da yaklaşık bu bölgede Beyrut. Bu bölgenin Hizbullah bölgesi olduğunu düşünürsek şurada Şam'ı üstten ve alttan muhaliflerin bir şekilde kuşatması halinde bir şekilde Hizbullah desteği olur mu sorusu gündeme geliyor. Ama onun dışında zaten burada büyük bir çatışma oluşabilir. Ya da bölge halkı kendisi ayaklanıp o bölgedeki işte Esad yanlılarını, Esad rejimi yanlılarını bir şekilde kentten atabilir. Cihan Bey, Dara'da biraz önce sordum ama bölgeye bir daha döneceğiz. Çünkü yani oradan bir geçit töreni görüntüsü geldi. Bu bir ayaklanma görüntüsü değil. Direkt geçit töreni görüntüsü. Artık biz bu görüntülerle birlikte muhalifler Dara'yı da ele geçirdi diyebilir miyiz? Ve şayet ki muhalifler Dara'yı da ele geçirdiyse Şam'ı dört bir yandan ya da İdris Bey'in anlattığı gibi belki 3 taraftan kuşatma mümkün olabilir mi? Elbette mümkün olabilir. Baktığımızda şimdi Dera'da bir de şöyle bir gelişme olmuştu bundan yaklaşık Lübnan Savaşı başlamadan önce. Bu bölgede özellikle Rusya gözlem kulelerinden askerlerini çekmişti örneğin. Onu da belirtmek gerekir ki şimdi belki onun da yansımalarının sahada olduğunu görüyoruz. Yani nasıl bir şekilde görüyoruz? Ukrayna'daki savaşa odaklanan Rusya'nın da artık Suriye'deki güç kaybını belki de gösteren sonuçlardan birisiydi bize. Şimdi Dera'da da artık şuna dönmüş durum. En azından ben öyle anladım. Tamamen artık oranın da sanki kurtarılmış, Esad rejiminden kurtarılmış, artık muhaliflerin kontrolüne geçmiş algısını bana veriyor ve hem kuzeyden hem güneyden bir çeper şeklinde düşündüğümüzde aynı şekilde Şam'ın doğusundan da bir çember içinde kalacağı kesin. Ya ben şunu da belirtmek isterim. Belki çember içinde kalmasa bile Şam'ı şu şekilde görüyoruz ki özellikle muhaliflerin çok hızlı bir şekilde Hama'dan, Humus'tan belki bir şekilde çevreleme yapmadan bile içeri girdiğinde Şam'ı düşürebilirler. Bize şunu gösteriyor açıkçası Şam rejiminin de gücünün artık tamamen darma duman olduğunu. Sizde de dün hatırlarsanız programda Kaan Bey yine görüntüler gelmişti ki mesela örneğin geri çekilen askerlerimiz Şam rejimine ait hiçbir şekilde silahlarını bırakıp koşar adımla bir sivil gibi kaçtıklarını görüyoruz. Yani askeri anlamda da belki hiçbir şekilde artık disiplini kalmamış, tamamen dağılmış bir ordu ismi ordu olarak kalan bir yapı şeklinde de bahsedebiliriz. Esad'ın bölgedeki en büyük destekçisi şu anda ya da destek beklediği diyelim güç Hizbullah mı? Yani aslında Hizbullah değil. Niye böyle değil? Rusya'yı katıyoruz ama şu an etkisini çok göremiyoruz. Normalde 2015-2014 gibi Esad yönetiminin düşmesi bekleniyordu Kaan ve o dönemde Hizbullah zaten sahadaydı. O bölgeye en büyük desteği o tarih itibariyle Ruslar verdi. O Ruslar da
Wagner denilen o işte paralı asker, katil asker desteğiyle, katil askeri birlikler desteğiyle verdi. Şimdi şu haritada Wagner yok. Şimdi tabii Wagner yok. Artık Wagner doğru düzgün. Hizbullah da neredeyse çok büyük bir bölümünü, sözünüzü kestim ama yönetim kadrosunu İsrail'le Bak savaşta şimdi kaybetti. burada haritada aslında görülen başka bir şey daha var. Şurada göstermek isterim. Şu Kardaha denilen bölge Esad'ın aslında işte köyü. Şimdi burası 25 kilometre karelik, 25 kilometre kuş uçuşu bir bölgeden bahsediyoruz. Muhaliflerin aldığı yer işte Serekap'in altı, İdlib'in hemen altı. Düşün ki doğduğu yer, yani aslında en güçlü olduğu yer Esad rejiminin Laskiye ve çevresi. Orada bile sıkışıklık yaşadığını görüyoruz. Tabii. Yani mesela burada bir tepki olup da bu bölgeden bir yukarı çıkma, İdlib'e doğru bir ilerleme yapamıyor muhalif güçler. Esad rejimi güçleri. Tam tersi muhalif güçler 25 kilometre kuş uçuşu bir bölgeye kadar Kardaha'ya yaklaşmış durumda. Yani sembolik anlamda da Esad yönetiminde olması gereken bir yer şu anda kuş uçuşu şekilde muhaliflerin gözetimi altında. Yani bugün yarın Laskiye, öbürsü gün Tartus gibi aslında Esad yönetiminin kendini çok güçlü olarak gördüğü sınır deniz bölgelerinde de bir takım sıkıntılar olabilir geliyor konu. Bakın Şam'ı geçtik. Şam'da zaten kozmopolit bir yapı var. Daha fazla farklı görüşte muhalif yanlıları da olabiliyor bazı bölgelerinde. Zaten en büyük katliamların olduğu işte Duma katliamının gibi buradaki banyonlarda olduğunu hatırlarsınız. O anlamda Şam'ın kozmopolit yapısından dolayı Esad rejiminin burada tutunamama durumu olup olmaması konusu tartışılabilir. Hizbullah gelmezse çok çabuk düşebilir meseleleri dönüyor. Ama baktığımızda haritaya çok daha iyi baktığımızda, iyi gördüğümüzde Esad rejiminin sembolik bölgelerinde de zor durumda olduğunu görüyoruz. O yüzden şu soruyu sormak isterim ben de Cihan Bey, İdris Bey'in de anlattığı bilgiler doğrultusunda. Biraz kıyaslama gibi olacak ister istemez ama bu noktada Şam'ın düşmesi mi daha kolay, Laskiye'nin işte Tartus'un düşmesi mi? Yani başka bir deyişle Suriye'nin Akdeniz'e açılan kapısının düşmesi mi daha kolay muhalifler açısından, yoksa Şam'ın yani Suriye'nin başkentinin mi? Şimdi ben açıkçası şu şekilde değerlendirmek isterim Kaan Bey. Muhaliflerin taktik olarak yani neyi hedefledikleri, Şam'ı hedefleyip daha sonrasında örneğin Tartus ve Bu arada bir görüntü geldiği için girdim araya, vereceğim sözü size. Muhalifler Humus'u aldı dedik. Fakat Dara'dan gelen görüntülerde de artık yavaş yavaş bu görüntülerle daha net anlayabiliyoruz. Bölgede bir rejim tankını da ele geçirdi muhalif güçler Dara'da, Suriye'nin en güneyinde. Bu görüntüye dair bilgileri aktardım. Devam edin lütfen Cihan Bey. Açıkçası şu şekilde Kaan Bey, birincisi neyi hedefledikleri, önceliklerinin Şam olup Şam'ı düşürdükten sonra mı bu bölgeye yönelecekleri veyahut da gerçekten de Akdeniz'e giden koridoru öncelikli hale getirip buralarla ilgili mi adım atacakları. Bir de şunu unutmamak gerekiyor. Özellikle Akdeniz hattında Tartus ve Laskiye'de Rusya'nın da üsleri var. Belki şu olabilir, muhalifler şimdilik Rusya'yı çok karşı karşıya gelmeme anlamında o bölgede sonraki ikinci öncelikleri olabilir. Ama buradaki önemli olan neyi hedefledikleri. Eğer Şam'ı hedefledilerse öncelikle oraya yöneleceklerdir ve daha sonrasında bence Tartus-Laskiye hattına, daha doğrusu Akdeniz'e çıkan bölgeye de daha sonrasına öncelik verebilirler. Rusya faktörünü bölgede unutmamak gerekiyor. Çünkü burada çok önemli Orta Doğu'ya açılan üsleri yer alıyor. Cihan, Rusya faktörü demişken şöyle bir iddia da var. Şam'daki Rus askeri birliklerinin, askerlerinin işte Tartus ve Laskiye'deki Hümeymi'nin üstüne Tartus'un üzerindeki o kuzeyindeki, Laskiye'nin güneyindeki o Hümeymi'nin Rus askeri hava üstüne taşındığı yönünde de iddialar var. O zaman her şey Rus askeri, yani Rus askerinin kalacak. bölgeden çekildiği söyleniyor. Yani şu anlamda şunu söylemek lazım. Şam'da Esad rejimi yalnız kalıyor olabilir şu anda. Evet, bu da çok önemli bir bilgi. Belki şunu görebiliriz ileride. Şu İkinci Dünya Savaşı sırasında şöyle bir durum olmuştu. Kaliningrad kenti vardır. Baltık Denizi'ne bakar ki burası Beyaz Rusya ve Polonya arasındadır. Burası Rusya'nın anlaşmalarla verilmiştir ve en önemli Baltık'taki askeri üssüdür. Belki de Rusya bu tür bir anlaşmayla da buranın
Kaliningrad gibi benzer bir şekilde kendisinin üslerinin kullanacağı bir alan olarak da bir anlaşmayı da kabul edebilir ileride. En azından buraları ben kendi fikrim olarak Rusya'nın özellikle kaybetmek istemeyeceğini düşünüyorum. Orta Doğu ve Afrika politikalarını belirlediği en önemli etki gösterdiği savaş gemilerinden hava kuvvetlerine kadar getirip burada konuşlandırdı ve buranın üzerinden politika geliştirdiğini biliyoruz. Rusya muhtemelen bu bölgede bence biraz Şam'a destek vermiyor olabilir bu noktada ama bence Tartus ve baktığımızda Laskiye bölgesinde daha farklı bir yaklaşım sergileyecektir kaybetmeme adına. Peki. İdris Bey, sizin bu konuyla ilgili düşünceniz ne? Yani şu anda Sizin aktardığınız bilgiden. şöyle bir şey var. İranlı milislerin çok fazla bölgede olmadığını, özellikle işte işte geçtiğimiz 6 ay boyunca bölgeye yapılan saldırılarda İranlı milislerin bölge komutanlıklarının hedef alındığını biliyorsak, sadece Rus üslerinin, Rus askeri üslerinin o bölgede Şam'da rahat ettiğini biliyorsak, Hizbullah'ın çok meşgul olduğunu da biliyorsak ki bunların hepsinden farkındayız. Şam'daki Rus askerlerinin de Hümeymi'nin üstüne taşındığı yönünde iddialar olduğunu şu an duyuyorsak, buradaki durumun da Esad rejimi güçleriyle muhaliflerin arasındaki duruma, yani birebir duruma dönüştüğünü görüyoruz. Birebir karşılaşma durumuna dönüştüğünü görüyoruz ki eğer hem Dara'dan gelecek olan muhalif halk güçleri hem yukarıdan kuzeyden gelecek Humus'u geçen muhalif güçlerin Şam'a ulaşması durumunda bu koşullarda Esad rejimi eğer çok önemli bir tahkimat yapmadıysa, çok önemli bir hazırlık yapmadıysa aslında Sizce? başkenti savunmak en önemli şeydir bu işlerde. Çok fazla dayanamayabilir ama tabii başkent burası, onu anlamak lazım. Savunabilecek mi, savunamayacak mı sorusunu şuna göre sormak lazım. Halep'i asla kaybetmeyiz diyorlardı. Hatta çok açık söyleyeyim sana size çok net bir şey, tırnak içinde söylüyorum bunu, teşbihte hata olmaz. Türkiye İstanbul'u kaybeder, biz Halep'i kaybetmeyiz diyorlardı. Baktığımızda Halep 3 günde düştü, 3 gün sürdü. Baktığımızda Hama 6-7 günde düştü, Humus 7. gün düştü. Peki. Bir hafta geçti, ülkenin yarısı gitti. Şam'ın da düşüp düşmeyeceğini bundan sonrası belirleyecek. Şunu söylemek sanıyorum doğru olacak. O kadar ezber bozan görüntüler ve bilgiler geliyor ki bizler de bunları anlatırken ve aynı şekilde konuklarımız da değerlendiriyor.